Ko ngā takutai moana me te kapa whutupōro Māori ētahi o ngā take i āta kōrerotia e māua ko te māngai Māori o te Rōpū Torangapū o Nāhinara inākuanei. Ko taku pātai tuatahi ki a Hēkia Parata, he pēhea ōna whakaaro ki te huringa atu o te Rōpū Reipa ki te tautoko i ngā whakarerekētanga a te kāwanatanga ki te ture takutai moana? Kua whakaae mai mātou o te Kāwanatanga o Nāhinara me te Te Pāti Māori me ngā rangatira ā-iwi. Nā reira, mehemea ka taea te Rōpū Reipa te tautoko, tino pai tērā nō te mea kia pakari te te haere whakamua. Kia huri tāua ki te kōrero mō ngā kaimahi mira rākau. Ko tā koutou kaupapa paremata, kāpeneheihana rānei mā rātou, kia tirohia rātou e te tākuta hauora me te tākuta hinengaro ia tau, he mea tika tērā? Ā, he mea tika nā te mea kei te whawhai ēnei kaimahi kia kite te kāwanatanga kei te māuiui rātou mā ēnei paihana i roto i te wāhi mahi, nā reira, kua tau ināianei, ka tautoko rātou hauora e te tākuta, e ētahi atu ka taea te āwhina i a rātou. Me taku mōhio kei te titiro hoki te Tari o te Ora mehemea he He aha tēnei PCP e pā ana ki ngā whānau, ngā whakatipuranga whānau o ēnei kaimahi? Kapa whutupōro Māori, he kea kei hea kē mai te pai o rātou, ka ora tonu rātou i raro i ngā whakaritenga a te kāwanatanga o Nāhinara? Oh, tuatahi, āe, me mihi ka tika tāua ki te, ki te, ki te whutupōro, tīma whutupōro. Engari, ehara mā te kāwanatanga tēnā whakaritenga, e mā te NZRU, engari ki tāku whakaaro, āe me haere tonu tēnei tīma, kua kite e tātou te ātaahua o, o te whutupōro Māori, nā reira e tautoko ana ahau. Mm. Tāua, tāua, e orite ana ō tāua whakaaro e pā ana ki te kapa whutupōro Māori. He kia tēnā rawa atu koe mō tō whakawātea mai i a koe i tēnei wā. Kia ora rā.